Yun no, proud Ilocano kakabsat. Imbag nga bigatyo kakabsat, agluto tayo ti walang kamatayan nga okra kakabsat, nga dati kamatis na ken binagguong akon kakabsat, tapos galunggong kakabsat. Umay kayon kakabsat, tag almusal tayo. Simple lang nga biyag kakabsat, proud Ilocano, basta binagguungan kakabsat, unlimited okra at kakabsat, tapos galunggong, tapos may isang kaldero ngayon na po'y kakabsat. May kayon kakabsat, tamangan tayo. Habang kapudpudutan na pa jay dinengdeng ko kakabsat, nga walang kamatayan nga okra kakabsat, nga adda kamatis na ken galunggong na kakabsat. Nagimasen habang agtudtudo kakabsat, ta adda bagyo na tatta. Mayat tag sabaw kakabsat, may kayon kakabsat, ta sabayanda nga manganti walang kamatayan nga okra kakabsat. Gimas. Yun no, first blood kakabsat jay okra. Apaw, mayat ti soloy na sika. Nagimas di okra kakabsat, takapudpudutan na sabay subutin na po'y kakabsat. Apaw, nagmayatan kakabsat, ti agsidat ti bigbigat ti gulayin kakabsat, tapos napudot nga sabaw, sauce. Mamimiss ko pa'y kakabsat, jay paltong nga kong kunada kakabsat, saluyot, utong, tapos sabong karabasa, sauce. Nagimasan kakabsat. Sapay la ko makakabsat, tahang kayo umada ti videos kong i-upload ko kakabsat. Sapay la ko mata dagiti hampay naka-subscribe dagiti YouTube channel ko kakabsat, ket sapay la ko matulungan nga ma-monetize kakabsat. Adi lang tihiling ko kinyayo nga kabsat yung nga Ilocano kakabsat. Thank you po sa lahat. God bless sa inyo kakabsat.